Hakaway kijingjiak bas ngawsirkay. Kaway kasamlakan tay, kasyapnya beng ha ubrih ubala bakla yaka, baudang mot bagaday kasamla kabarem jung hakajakasa jongki nong jongkai pertay, hakora manggala kabahap habangalaru. Day unong syakno ubatip kerteng, wabishek ulawat ya kasamla kabarem jong hari susi baula bakla ban tombor ya kaperlok jongka, kabadai ka kriti kumari keba arsos nem ka karta kabadai na Bihar. Kanai kajing syapanyap kabashirkai. Kajia hakamala kabalai hapadeng kapor katwesh perminit haduk katwesh tiang janmiet hakbau abishek ubelara dakawait ularung bait-bait syapo kategiyeng bat tombor ya kriti. Nang tala khot ikipulit cakte jaka bat ka DCP jong ka South East Division Kasara Fatima. Harangkat kipulit ka Komangala kila jurib ya kata kecaka baja kata kamrunar. Kajing toket kelapau bau abishek umdon kanono kajing de shimat baka kereta. Baka te kajing tombor ka David kajing mi na kajing bamis ujung mut basusi bat kasamla kabarim juu. Katkom ki kubor lawang bau abishek. Unong syak kano uday unabhopal. Bat mensyua uldan kajing de bat kawai kalong kami kawalalai sa hakaju kajaka hadin bakileklat no. Henry kajing le jengok man kapor jung abishek syabenggeluru. Bat kajing ong lamler bola yok kam hakane kenong ba kala pelong yakne kasamla jung bandang jengai sipor na hakajing persyang banya penbek kasamla jung abishek kala kerpat yak perlok jongka hakrita banya rap yaka dak balik sa hakane kijing jongka namta bakan syangai hakata kamit ko susi abishek udang reben bah kajing bitar pada susi lait banya kendu yakne kasamla jung hayeng henry pause da kongpong ulapoi ulap man dak kerdi hak jaga jong kasamla jung bat klem dak kali kem dapet bah ulat tombor baik-baik ya kene kantai mentaki pulit kidam thuet ju abishek blapet no nak kene jaka hadin bolole ate kamrunar kene kejing jak lapau kejing dona ke bajur kejing da ke tika hotel ke pelong kejing khot banbu ikilat jing da ke khamba hakum kini kejakasa ya kene ke moko duma lajista thanat koma mangkala berkejing tok get kene ya chakmat men kem ya abishek berperingat haki an ki bakham satar